Nunatsinni aalisarnermut inatsisissamut nutaamut aalisarnermilu inuussutissarsiorneq pillugu isumaliutigigallakkatik innersuussutigigaallakkatillu aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmiit ullumi saqqummiuppaat. Piujuaannartitsineq aallaavigalugu aalisarnissaq saqqummiussinermi pingaarnertut taaneqarpoq. Olympisk fiskeri er vel Aalisagartassiissutinik paggatassiineq sutigut tamatigut aalisarnermi ingerlatsinermi aqutsineruvoq pitsaannginnerpaaq. Sisamanngornermi Qanorooq. Maniitsumi ikuallattoqarnerani eqqugaasunut nunaqqatigiit ajunngitsuliornerat aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni aalisarnermut inatsisissamut nutaamut aalisarnermilu inuussutissarsiorneq pillugu isumaliutigigallakkatik innersuussutigigaallakkatillu aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmiit ullumi saqqummiuppaat. Den biologiske rådgivning skal ske på et højt niveau. Piujuaannartitsineq aallaavigalugu aalisarnissaq saqqummiussinermi pingaarnertut taaneqarpoq. Aammalu aqutsiveqarfinni piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sinerissap qanittuani aalisartut qajannaanerusumik inuussutissarsiulersinnaanissaat aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup saqqummiussaanut ilaapput. Paggatassiillunimi aalisagartassiinerup unitsinneqarnissaa ataatsimiititaliarsuarmit innersuussutigaat. Olympisk fiskeri er vel Aalisagartassiissutinik paggatassiineq sutigut tamatigut aalisarnermi ingerlatsinermi aqutsineruvoq pitsaannginnerpaaq. Taamaaliortoqarpallu aalisartut toqqissisimanerulersinnaasut siulittaasup oqaatigaa. Sådan de har mulighed for at investere. Taamaasillutik aalisartut toqqissisimallutik aningaasaliinissaminnut periarfissaqalissapput. Tassami pisassiissutaasunik arsaarneqaannarsinnaanngillat, tassa qanoq aningaasaliitiginissartik qanorlu aalisarnissartik nammineq aaqqissuussinnaalissavaat. Aalisartummi siunissaq eqqarsaatigalugu nalorninartumi maanna inissisimavoq. Og han kan simpelthen ikke tilrettelægge sit fiskeri, han kan ikke investere. Aalisarnissani pilersaarusiorsinnaanngilaa atortunillu aningaasaliisinnaanngilaq. Soorlu umiatsiamut allanullu ukiummi tullianut aalisarsinnaanerluni qulakkeersinnaanngilaa. Siunissamut pilersaarusiornermi aalisartut ilisimatuut aqutsiveqarfiillu qanimut suleqatigineqarsinnaasut siulittaasup nassuiaatigaa. Aalisarnerlu pillugu saqqummiineq naammassisaqarfiulluartumik oqallinnermik nassataqassasoq saqqummiussinermini neriuutigaa. Få input til vores drøftelser. Og Isummanik assigiinngitsunik tusarnissarput soqutigaarput. Aamma maannamut suliatta inuiaqatigiinnit qanoq isummerfigineqarnerat. Suliattami inuiaqatigiinnit tunngaviatigut isumaqatigineqarnersut paaserusupparput. Situationen på. Inatsisilerituuq Jens Poulsen Naalakkersuisuniit aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasutut marsip arfineq-pingajuanni toqqagaavoq. Siulittaasullu aalisarnermut inatsisissamut siunnersuutissartik aasamut naammassinissaa maannamut naatsorsuutigaa. Så jeg regner med det. Naatsorsuutigaara, kisianni assigiinngitsorpassuarnik pisoqarsinnaavoq, soorlu ulluni makkunani pisut sunniuteqarsinnaasut. Kisianni naammassinissarput maannamut naatsorsuutigaarput. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi KNAPK, SIK, Sulisitsisut Pinngortitaleriffillu ilaatigut ilaasortaatitaqarput. Kujataani Nanortallip eqqaani nalunami kuultisiorfiup aallarteqqinnissaanut pilersaarutit Kommune Kujallermi aatsitassarsiornermut siunnersortaasup mianersortumik isumalluarfigineqarpai. Kuultisiorniarnerli iluatsissappat tamanna Kommune Kujallermut suliffissatigut aningaasatigullu iluaqutaasussaassammat pilersaarutit iluatsissasut aamma neriuutigineqarpoq. Nalunami kuultisiorfiusimasup canadamiut aatsitassarsioqatigiiffiata AEX Goldip ukiup tulliani piareersariarlugu 2021-mi ammaqqinniarlugu pilersaarutaa Sermitsiaq AG-mi saqqummiunneqareersoq. Kuulteqarfitta maani piiaaffiit. Kommune Kujallermi aatsitassarsiornermi siunnersortaasup mianersortumik isumalluarfigineqarpaa. Tassa taamatut oqattaareerpugut mianersoqqinnaartumik isumalluarpugut. Niaqornaarsuk. Pilersaarutilli iluatsissasut neriuutigineqarpaa. Tassa soorunami aallartissinnaassappat taanna aamma Kommune Kujallermi iluatsinnartuuvoq, taamaattumik neriulluarpugut aamma taanna iluatsilluarumaartoq. Kuultisiorfik aatsitassarsioqatigiiffiit assigiinngitsut marluk siornatigut kuultisiorfigereersimavaat. Angel Mining kingulliulluni tassani kuultisioraluarpoq 2014-imilu akilisinnaajunnaaramik matuinnartariaqalersimavaat. Tamanna tunngavigalugu taamak piaartigisumik kuultisiortoqaqqilersinnaanera Ole Kristiansenip ilimagivallaanngilaa. Pingaartumik nalunagu ukua aasaq manna qillerinikku miituaat suli paasissutissat tassanngaanneersut takkunnikuunngitsut taamatut aamma ima saqqummertoqarmat. Immaqa isumalluarpallaalaarpugut imaluunniit naluara taamatut aallartittoqarnissaanut tunngavissaqarnersoq suli. Nalunamilu kuultisiortoqaqqilernissaa qulakkeerlugu upperilassaguniuk Ole Kristiansen arlalinnik qulakkeegassaqarneqarpoq. Sorpassuit pisariaqarput tamakkua aallartinniakkat anguniassagaanni tassa aamma oorit pisariaqartinneqartarput suliat ingerlalissagaanni. Taamaattumik soorunami aamma neriuppugut taakkua oorinik aallernissaminnut iluatsitsiumaartut. AEX Gold nalunami aasaq qillerisimavoq, qillerinerillu inerneri suli aamma avammut saqqummiunneqarsimanatik. Aamma aatsiassat aaniarneqartut aamma soorunami uppernarseqqaartariaqassapput, soorlu ilaatigut ukua aasaq manna 1600 meterinik qillerisoqarnerata kingornatigut paasissutit takkuteriarpata. Namminersorlutik Oqartussat inuussutissarsiutitigut ineriartortinnissamut aningaasaateqarfiata Greenland Winterimiit ingerlanneqartup AEX Gold aasaq juulimi 10 millioner koruuninik aamma aningaasaliiffigaa. Kalaallit Norgep imartaani 2020-mi aalisarsinnaanissaannut Norgemiullu nunatta imartaani aalisarsinnaanissaannut isumaqatigiittoqarpoq. Norgemut 2020-mut isumaqatigiissutigineqarpoq Norgemiut aalisartui Tunumi qaleralinnik ukiuni tulliuttuni 125 tonsinik ikinnerusunik aalisarsinnaatitaassasut Tunumilu saarullittassaat 150 tonsinik ilaneqassasut, nataarnartassaallu 20 tonsinik aamma amerlineqassasut. Taamaattoq nunatta aalisartuisa Barentshavemi pisarisuugaat 50 tonsinik ikileriassapput, aamma saarulliusaat 50 tonsinik ikileriaateqarlutik. Avannaata Kommunia eqqakkanik ingerlatseqatigiiffimmut peqataajunnaarniartoq Sermitsiaq aakkiinittartakkamini allappoq. Nunatsinni eqqakkat katersorneqartalernissaannik iginneqartalernissaannillu anguniagaq februaarip ulluisa 21-anni piviusunngortinneqarpoq. Eqqakkanik eqqaasarnissaq anguniarlugu kommunit tallimat ingerlatseqatigiiffik Isane A/S pilersippaat. Avannaatali Kommunia tassunga peqataaniarunnaarpoq. Illoqarfiit nunaqarfiillu avinngarusimasumiittuniit ukiukkut sikusarnerata kingunerisaanik eqqakkanik assartuisarnissaagaluaq pisinnaajunnaartartoq borgmesterip oqaatigaa. Suut tamarmik ingerlallualernissaanik neriorsorneqarpugut, pissusiviusunilli tamanna uatsinnut akisoorujussuusoq paasinarsivoq, borgmesteri Palle Jeremiassen aalajangerneq pillugu Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Taassuma ilanngullugu oqaatigaa nunaqarfinni containerinik ikuallaaveeqqanik pilersitsineq sunniuteqarnerullunilu akikinnerujussuussasoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap pilersinneqarneraniilli aningaasarpassuit atorneqareermata isumalioqatigiissitaq atorunnaarsinneqartariaqanngitsoq Demokraatit isumaqarput. Taama partiimi siulittaasuugallartoq Nivi Olsen naliliivoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq pilersinneqaqqaarmat Demokraatit akerliupput. Amerlanerussuteqartulli taasinikuummata Demokraatiniit suleqataaniarlutik aalajangersimasut partiimi siulittaasuugallartup oqaatigaa. Kisianni ikinnerussuteqariaratta taavalu amerlanerussutilli aalajangermassuk tunngaviusumik inatsisissamik suliaqartoqassasoq taava suleqataanerput aallartinnikuuarput ataqqillugit amerlanerussuteqartut aalajangernerat. Isumalioqatigiissitamili ulluni makkunani pisut uggornartut Nivi Olsen oqarpoq. Ilaatigut suleqatigiissitsisuniit isumalioqatigiissitami ilaasortat sulinermit tunuavinnerat isumalioqatigiissitamilu siulittaasuusimasup Doris J. Jensenip tunuarnera uggornartillugu. Assorujussuaq uggornarpoq. Uggornartorujussuuvoq suliami taamaattumik ingerlatsiniarluni taamatut immaqa oqaannaraanni ajalusoortoqarnera. Innuttaasukaasarfinni allattoqassasoq. Ilaasortat siulittaasuusimasorlu tunuareernerisa kingorna Atassummi siulittaasoq Aqqalu Jeremiassen isumalioqatigiissitap atorunnaarsinneqarnissaanik sapaatip akunnera kingulleq isornartorsiuivoq. Maannakkut isikkoqartilluta namminiilivinnik immaqa sinnattuinnaavoq kusanartoq. Taamaattumik pisariaqarsorinanngippoq taamanna tuaviortigisumik isumalioqatigiissitaq atorlugu suliaqartitsinissaq. Naak Nivi Olsenip isumalioqatigiissitami pisut uggorigaluarlugit oqareeraluartoq, isumalioqatigiissitamut aningaasarpassuit atorneqareermata, isumalioqatigiissitap atorunnaarsinneqarnissaanik isumaqataanani Nivi Olsen oqarpoq. Aningaasanik immikkoortitsereernikuuvugut, illutassaat allaffeqarfiup allattoqarfiup isumagereernikuuagut, atorfinitsitsinerit ingerlareernikuupput, ila aningaasanik pinnguarnerussooq sukkut tamaana unitsitsiniarutta. Danmarkimi arnat marluk angutillu arfinillit peqqarniissaarniarnissamut pilersaarusiorsimasutut Københavnimi eqqartuussivimmi unnerluutigineqarput. Taama DR.dk allappoq. Danmarkimi inuit 20 missaanniittut politiinit ippassaq pingasunngornermi tigusarineqarput, taakkunanngali 13-it iperagaareerlutik. Inuit qaartartuliornermut atortunik pissarsisimasutut aallaasinillu pissarseriarsimasutut tigusaasimanerat politiit ippassaq oqaluttuaraat. Taakkunani arlallit peqqarniissaarniartuusutut passineqartut chefpolitiinspektøri Jørgen Bergen Skov paasissutissiivoq. Suliamullu atatillugu inuit katillugit arfineq-pingasut Danmarkimi nunanilu allani peqqarniissaarniarnissamut passineqarlutik ullumi unnerluutigineqarput. Københavnimi eqqartuussivimmi inatsit tunngaviusoq naapertorlugu killisiuisoqareersorlu unnerluutigineqartut saqqummiunneqarput. Qaartartumeerinissamut pilersaarusiorsimasut pingasut passineqartut eqqartuussivimmi matoqqasumik sassartinneqarput. Suliaq misissuiffigeqqissaarneqartussaammat unnerluussisussaatitaasut tamanna kissaatigaat. Tuluit Nunaanni Inatsisartunut qinersinermi qinersiviit ullaap tungaani ammarneqarnissaannut piareersaleruttorput. Ullaaq manna qinersiartortut ilagaat ministeriuneq Boris Johnson. Taassuma qimmiaraatini ilagalugu Londonimi qinersiartornermini tusagassiortunit ussatigineqarpoq. Boris Johnsonillu Tuluit Nunaanni ministeriunertut ingerlaqqinnissani anguniarpaa. Johnsonip partiiatalu Det Konservative Partiip Underhusimi inissanik 650-iusuni 339 pissarsiarisinnaagai aviisi The Timesip inunnik isumasiuinermini paasisaa saqqummiunneqarpoq. Tuluit Nunaanni Inatsisartunut kingullermik 2017-imi qinersisoqarmat Konservativit 317-inik isertitaqarput. Tuluit Nunaanni Skotlandimi, Walesimi Nordirlandimilu atuarfippaalussuit haalillu qinersiartortarfittut atorneqarnissaat peqqutigalugu ullumikkut matoqqatinneqarput. Juulli uummatit ulloraat. Taamaakkaluartorli inuit ilaannut juulleriartornera oqimaassinnaasarpoq. Ikiuiniartoqartarporli. Maniitsumi pingasunngormat ikuallattoqarnerani eqqugaasunut nunaqqatigiit ajunngitsuliornerat takusaqarfigissavarput. Maani Maniitsumi pingasunngormat unnuakkut ikuallattoqarnerani eqqugaasut pigisatit tamaasa annaavaat. Ukiullu taamaasinerani nalliuttut qanillisut takorlooruminarpoq imaannaassanngeqisoq. Pisorli alianaraluaqisoq nunaqqatigiit ilaasa allanngueqataaffigerusuppaat. Atisakkunik assigiinngitsunik pajuppakka. Unali paasivara, meerartaqartut uangalu meerartalinnut atisanik peqarnanga, taamaammat aamma allat pajukkusukkaluartut tusarpakka aamma. Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnut ineriartorfik aamma eqqugaasunut nunaqqataasunullu kalluarneqartunut neqerooruteqarpoq. Ippassarli innuttaasunut allagarsiinikuuvugut una pisimasoq aallaavigalugu immikkut pisariaqartitsisut maanga ilaqutariinnermi inerisaagamik saaffiginnissinnaasut, tassa ullut tamaasa nalunaaqutaq 8-niit pingasut tungaanut, tassa sulisut tamarmik piareersimapput. Ilaqutariinnut eqqugaasunut pajukkusuttunut ataatsimoorussamik saaffigineqarsinnaasumik aamma ujartuisoqarpoq. Ukua eqqugaasut artorsaramik ornigutseqattaarlutik aallaqattaarsinnaanngimmata, taamaammat maannakkut familiecenteri peqatigalugu ujartuivugut sumut pajuttoqarsinnaanersoq ataatsimoorussami, taamaalilluni taakku ilaqutariit eqqugaasut soorlu decembarip 23-ata tungaanut aallarsinnaanissaannik ujaasilluta. Piumassutsiminnik ikiuukkusuttut amerlammata pisariaqartinneqartullu atisaannaanngimmata allatut aamma ikiuuttoqarsinnaasoq Mimi Karlsen oqarpoq. Tassa paasivara juullimut ilai pikereersimagaluarlutik, tunissutissarsereersimagaluarlutik aammalu iffioreersimagaluarlutik tamakkua tamaasa annaasimagaat. Taavalu massakkut imaaliallaannaq pisiniaqqipallassinnaanngillat, taamaammat neriooraanga piumassutsiminnik ilaqutariit assigiinngitsut taamatut ikiuukkumaartut, uku ilaqutariinnguit juullimi aamma eqqissinartumik aamma pissaqarfiusumik misigisinnaaqqullugit. INI-A/S-imiit paasissutissat naapertorlugit ilaqutariit pingasut inigisaat inigineqarsinnaajunnaarsimammata ininik allanik neqeroorfigineqassapput. Inissiami ini allat nalinginnaasumik eqqiaanikkut silaannarissarnikkullu inigiinnarneqarsinnaassasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, KNR-illi TV-kkut aallakaatitsinera tamaanga uninngilaq. Tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.